Nasz los związany jest na zawsze. Lajma mi to ukazała. Serce nie sługa, a moje już dawno innej oddane. Komu? Nie powiem. Bij, zabij, nie powiem. Pojedziesz tam ze mną. Musisz odejść, Ragana. Zupełnie. Szukają mnie. Kazałam demonom porwać Pileckie. Zazdrościł Jagiełło. Zazdrość tobie odbiera rozum książę. Robię dla ciebie wszystko. Litwa cię potrzebuje. Bogowie chcą, żebym czuwała nad królem. Jego łożu. Chciałam cię tylko ujrzeć. Nie pojawię. Muszę być przy królowej. Teraz jesteś. Ale czy zostaniesz? Kim była niewiasta, która gościła w twojej komnacie? Nie możesz się z nim spotykać. Mam mu coś do powiedzenia. Nie zrozumiałaś? Nie wolno ci tu przychodzić. Tylko ja ci powiem prawdę. Kochana moja. Kazałam ci trzymać się z daleka ode mnie. Nie chcesz mi chyba teraz zaszkodzić. Uważaj na nią, bracie. Będzie cię zwodzić. Zostawiłaś mnie. Ale zdobyć się nie da. To się stało, bracie. Ragana mnie miłuje. Gdy jesteś przy mnie, wszystko się układa. Jagiełło grozi niebezpieczeństwo. Już wiem, kim jest niewiasta z jego snów. Piękna i młoda szlachcianka. To ona stanowi zagrożenie. Ragana jest jedyną niewiastą, która jest zagrożeniem. Dla mnie i dla korony. Jesteś niewiastą z mojego snu. Złodzisz, żebym ruszył na Litwę za tobą. Bogowie przeze mnie przemawiają, bo wybrali sobie ciebie. Kto ci to zrobił? Nikt. Stój! Leczysz mnie po jego badaniu. Kogoś bada? Jakąś niewiastę. Miałeś się do mnie doprowadzić! Oskarżasz ją, bo czujesz się winny. A jeśli ona nie zrobiła nic złego? Stój! To rozkaz króla. Podoba ci się Elżbieta Pilecka. Wstyd ci za to, że źle postąpiłeś z Raganą. Wybacz mnie. Dałaś mi znak, że będziesz moja. Znasz Skirgiełę jak wiedźma czy jak niewiasta. Dla ciebie. Nie chcę cię więcej znać. Odejdź, Ragana. Pomyślałem, że powinnaś wiedzieć. O czym? O Ragany nie będę z tobą walczył. Wykrztuś to wreszcie z łaski swojej. A co powiedziałeś żonie, że kim była baba z Wołu? Ową Litwinkę zwoł wróżką króla. Ma jej nie być! Ale jestem. Obym więcej nie musiał kłamać. To król. Wszystko mu wolno. Król się nie odważy. Tak, matko, znasz odpowiedź, kocham. Oby się nigdy nie dowiedziała. Jeśli Ragana rzeczywiście ma z tym coś wspólnego. Z porwaniem Pileckich? Wiedźma ci uległa? Poskromić tę dziką klacz potrafił dotąd tylko jeden. Zostawiłeś ją! Nie po to, żeby ty mi ją zabrał. Tobie? Masz żonę, nawet widywać jej nie możesz. Nie myślałbyś tak, gdybyś mnie nie kochał. Żegnaj, Ragana. Tobie też wyznaczyli zadanie. Waszego Rajfura. Mojego obrońcy. Bracie. Będziesz przez nią cierpiał, głupko. Powiedz mi, czego chcesz? To ci to dam! Ragana nas nie poruszy. Z tym wszystkim dawałam ci swoją moc. Już nie mam siły. Cierpienie cię tu czeka, Ragana. Zapomnij o nim. Wybacz, że nie mogę cię miłować. Wybacz mi. Skąd nagle tyle zainteresowania dla Elżbiety Pileckiej? A ja głupi myślałem, że chce we mnie zbudzić zazdrość. Zabijam. Mój mąż niespodziewanie zaangażował się w sprawę Elżbiety Pileckiej. Robię to dla ciebie, Jadwigo. Choć wcześniej nic mu do niej nie było. Dlaczego skłamał? Jesteś mi potrzebna na Litwie. Czuwaj nad nią, jak zawsze czuwałaś nade mną. To jest twój los.